3x. Atay, kollimator kerek pa, bar ma? Kollimator joq mende. Kollimator, kollimator. Joq, joq. Aldım onda. Kerek pe edi? 6x kóp eken. 6x kerek pe saǵan? Maǵan birew bershi. 3x beremen. 6x. Mende zat bar. Mına jaqta bar. Zat bar. Mende bar. Bunda 3x bar. 6x tawıp bereyin ba? Vertikalka bar, atay. Aldım. E, boldı, 8x boldı. 3x taslap jiberdim. Laqtır, laqtır júremen onda, 3x, 4x. 6x. 4x bar eken. Первый лицо oynaysań ba, третий oynaysań ba? Первый menen. Má. Aslan. Men первыйde úshpen. Bilmedim. Al. Alayın, Mansur. Boldı ma? Ya, ya. Qayda son? Handikaptı aparamız ba? Keshe bergen oǵan. Awa, title. Sonı tawıp baramız ba? Ya, ya. Joq. E? Musa da bar edi ǵoy. Sen qayaqtasań, oy, uzaqtasań ǵoy. Ya, ya. I'm back, I'm back, I'm back. Qarapsız. Mashina joq pa, toy? Kórinbeydi. Ana, alt bar ǵoy, toy. Shep jaqtaǵı. Windowstıń qasında. Sonı basıp, mıshka menen oń jaqqa ursań, ana. Oń jan jaqqa qaraysań. Tuwrıǵa júgirip baratqan bolsań. Kilimanjaro. Barmaqlar oǵan úyken. Úyrenispeydi da. Yansha sógip otsań. Ama yoq. Krasniysaǵa kirip baratırman. Bum, bum, bum. Mashinam joq, mashina ana jaqta. Ping 59 otır ǵoy, ё-моё. Qáne? Oybay. Oy, oy. Bul óltirip tasladım ǵoy men. Ow. Ana jiberip ushıp ketpek. Eki. Óltirdim ǵoy. Bu da ózin kóteretin zat joq ya, Elzar, ya? Bar ma? Qoy, joq bolsın. Ózin kóteretin zat degen jaman zat ǵoy negizi. Bilmey qalasań. Bir waqıtta kóterip aladı ózi. Ha, uradı sóytip. O, PUBG Mobile ǵoy mınaw, Steam. Jetilik oqlar bar. Qasıńda adam bar ma, ne? Ketti, shıdap tur, aynısı. Baramız, mashinǵa jetip alayın men. 750 ǵoy, ё-моё. Speedometr neshe kem qozǵaladı ǵoy. Brat, taksi. Qayttıń ba? Chipin? Shaqır, shaqır. Shaqır. Qasıńda adam bar ma, basqa joq pa? Onda ketemiz da. Patshańdikine barayıq. Yaqshı, kettik, patshańdikine barayıq. Otırdıń ba? Oǵan qarasa. Mına kaskasına qarasa, Aydardıń, ё-моё, jilli ǵo. Awa, normal waqıt oynadı. Haw, haw, haw. Bas. Bas, bas, bas. Brat, bir zat aytıp otırsa deyshi. Tórt ólip atır ǵoy. Qayaqta ǵo? Qay? Zonanıń artına alıp qoyǵan eken ǵoy. Awa, biraq Royal Passtıń aqsha menen satıp alasań da ol, biraq. Baslar isteydi, ya, iya. Aynısa qolın qoyıp otırsań ba? Qolın qoyıp otır ornına. Bas, bas, úsh toqta da, bas. A, tek ne isteyseń? Basıń 360 gradusqa aylanıp ketken deydi. Ne? Artqa qarawǵa boladı bunda. Aynada, basında aylanıp tur, aynada. Ha, shashıńdı uqsatsań. Mashindı uqsat jáne. Oybay. Mashin júrip ketti ǵoy. Shashıńdı uqsat deymen seniń personajıń. Adamlar keler Pochinkige. Aynen. Panzer Faust kerek. AT2 basımız. O da adam shaqırıp. Mınaw ne? 40 oq emes, 42 oq qoyıp qoydı da. Magazin salsań. Ol 42 oq qoyıp qoydı. Mende 42 kórsetip qoydı. A, óldi anaw. Ura almaymız ǵoy saǵan. Alamız ba? Pardon. Ha, zonaǵa kirgen eken. Quyıw ǵoy bul. Járdem sorap atır ǵoy. Qoyıp júrseń ba? Al, patlat. Tankti patlat. Droptı ashayıqshı, drop taqpa ǵoy. O, qasımızǵa tústi. O. Ekewińiz tórtti kóterip qaytıń ba? Barıp qaytayıq endi, anaw jaqqa avik shıqsa, ё-моё. Jańa ǵoy oynap atqanımız, quwasań, ya. Bermanǵa! Qayt, berman! Adam atır. Dropqa qaray qara dedi. Adam jatır dropta. Tega bayla. Kóremiz, ne bileyim. Metka kórsetip atıń da, ya, jigitler. Ya, aspannan túsip atqandı aytıp atırsız ba? Atek, dropta ishine yaptı. Tústi de, tústi, waqıt joq, ketti. Qayaqqa tústi drop? 90 bar eken. Drop berińizshi. 90 shıqtı ma? Bolǵanı ma? 90 jilli, ana al, atek. Sharlatıp taslaysań. O, mashina ketti, kórdińiz ba? Ekew. Berman qaytıń, berman qaytıń, berman qaytıń. Úylerge kirip alıń. Dúkti birewdi. Ha, karyak júrip shep jatır. Usıl tawma. Kórdim. Biraq maǵan karyak kórmedi. Bek, ne yaptım? Aqta deseń, Atabek. Kelme saǵan. Men jaqta. Saǵan adam keldi ma? Yoq. Bunlar ne? Kiyatır. Júrip kiyatır. Eki adam eken, birewi mıyaqta. Keldi ma, Atabek, qasıńa? Yaǵaw. Ey. Adam biley. Ближний kelgenshe ma dep. Ekewi bar jaqta. Jan-jaǵıńız jolıp turıń, ew. Kórdim birew. 6x bolmay qalǵan, 8x pa, 15x pe kerek boldı. O, shiftti bassań nesin, demin uslaydı eken ǵoy, ya? Ё-моё. Mınaw heal qasımdaǵı. Qashıp ketti. Birew me ne? Basıldı. Qaramastan qaldı ǵoy. Boldı, shıǵıp ketti sırtqa. Sırtqa shıǵıp ketti endi zonaǵa. Astıńda aptechkanı aldıń ba? Astıńda aptechka bar ǵoy, tek. Qay jerde, tek? Seniń qaptalıń. Oń shep. Ekinshi jaǵı ótip ketti mına. Eki etaj. Bul qalay kórip tur? Maǵan terekten kórinbeydi. Zonaǵa keledi adam. Kórinbeydi biraq. Zonaǵa keledi. Birew atıp atır ǵo. Atıp atır. Atıp atır, biraq kórinbeydi. Arttan atıp atır. Mıyaqlarda da birewler bar emes pe? Birew oń jaqta attı. Astı qarası, atıp atırǵan. O, men kóre almay atırman, Atabek. Mine, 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 mine. Oy, janım ketip qaldı. Metka berdim, kórdiń be? Endi kórdim. Metkińdi kórdim, biraq adamdı kórmedim. Baratır qashıp, ya. Birew atıp tur ǵoy snayper menen. Qaldım ǵoy, bile. Tanısı jatır. Mınaw qaytadan ketip qalmaydı. Atıp atır ǵoy. Ol kartadan kórinbeydi. Kórinbeydi ǵoy. Достижение berdi ǵoy. Adam emes pe, случайно? Házir kelemen dep ketpegen joq ǵoy endi sen? Dem deydi. Birew glushak penen atıp turıptı, birew bar ǵo. Kórmey atırman men ulıwma. Men, men. Artımda. Tawısh ana. Usı jerde ya, usı. Jatırıptı bir jerlerde. Drop tústi. Battleground, Battle Royale, Battle Royale. Ey, awa, somanda ǵo. Mında. Osh, tiymey qaldı. Teksheniń qasında metkelep qoyıppan ǵoy. Biziki de tiymey qaldı jańa. Adam turısta qarasań, qarap turmaydı, oynap turaman, dem alayıq. Ekilik, ekilik kastı ǵoy, basında qalay tiymey qaldı? Qashıp ketti. Bizler hám zonaǵa júgireyik. Oy, oy, oy. Dragunov batıp atır. Tek ashılma. E, aldımızda. Aldımızda. Shotı bar. Birewin ustap alsaq boldı ana. Óldim men. Ah, mına ishine túsip keteyin. Qoy. Anda baslasa da. Tópke, meni atadı, bári meni kóredi dep. PUBG Mobile'ǵa kelsek, mobilǵa kelsek, birin-birin ayıraman. Men kiyim qoyayın dep taǵı da. Top problema, jigitler. Anca добить etip taslaydı. Kóredi ǵoy olar. Uslap qarasa, ey. Onda Dragunovta men. Óz biziń oq. Qız attan atıp júrdi, kárek. Qoy, jigitler, men shıǵaman. Shıqsaq shıǵayıq deymen men hám. 7-de kirdik pa, 7:30-da kirdik pa? 10:30, 3 saat, 4 saatqa shamalap qaldı уже. Tek shıǵaman. Erteń basamız.